Kuşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2025 model Astra elektrikliden bahsedeceğim arkadaşlar. 2025 yılında artık Astra elektriklerimiz tek bir versiyon ile gelmekte. O da GS donanım arkadaşlar. Şimdi bu GS donanımda hangi özellikler var, hangi donanımlar var? WLTP'ye göre şehir içi menzili, uzun yol menzili, dilimin döndüğü kadarıyla hepsinden bahsetmeye çalışacağım sizlere. İsterseniz artık lafı çok fazla dolandırmadan hemen motor verilerinden bahsetmeye başlayayım arkadaşlar sizlere. Aracımızda 156 beygir gücünde 270 Nm tork üretebilen çok güzel bir elektrikli motorumuz var. Bu elektrikli motorumuzda ise şehir içi Eco modda 529 km gibi de iddialı bir menzil sunuyor arkadaşlar. WLTP verilerine göre ise 415 kilometrelikte bir menzili var arkadaşlar bu aracımızın. Aracımızın sıfırdan yüzde hızlanma değeri 9.2 saniye. Aracımızın boş ağırlığı ise 1679 kilogram gibi de bir aracımızda ağırlık var arkadaşlar. Evet, bunlardan bahsettikten sonra artık elektrikli olmazsa olmazlarımız arasına girmeye başladı. En çok da neden derseniz bir, bakım maliyetlerinin çok uygun fiyatta olması. İki ise artık normal içten yanmalı motorların 3 lira 3,5 TL gibi bir 100 km yakıt harcadıkları noktalarda ise elektrikler ise evde şarj ettiğimiz noktada 30 kuruş gibi bir yakıt tasarrufu var. Ben artık iyicenin komple elektrikliye geçiyorum arkadaşlar. Neden derseniz bir, sessizliği, iki, yakıt tasarrufu, bir de artık Türkiye'de 25 binden fazla bir şarj istasyonu bulunuyor. Ve uzun yolda da bu aracımızda %20'den %80 ise sadece 26 dakikada batarya dolumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. İlla %20'den %20-80'e kadar da beklemek zorunda değilsiniz. Neden derseniz yola çıktınız, varacağınız yere sadece 100 kilometre kaldı. O zaman da illaki sonuna kadar doldurmakla, beklemekle de uğraşmayabilirsiniz. Sadece 10 dakikada da size aracımız her türlü 200 kilometre yakında bir menzil vaat edecektir. Evet, elektriklinin tasarrufunun ve batarya garantisi olarak da arkadaşlar 8 yıl 160 bin kilometre gibi bir de batarya garantisi var arkadaşlar. Yani içten yanmalı motorlara 3 yıl veya maksimum 5 yıl garanti alırken elektrikli araçlarda ise 8 yıl 160 bin kilometre gibi de çok güzel bir garanti alıyoruz. Peki bu aracımızda hangi özellikler var, hangi donanımlar var? İsterseniz bir de artık onlardan bahsetmeye başlayayım sizlere. Evet, 2025 yılı itibariyle arkadaşlar videonun başında söylemiş olduğum gibi de sadece Astra GS donanım olaraktan geliyor artık aracımız. Aracımızda özelliklere baktığımız zaman ön park sensörlerini görüyoruz buralarda. Burada kapağın altında ise radar bazlı acil fren destek sistemimizin ünitesi bulunuyor. O ünite sayesinde yaya tanıma, öndeki araç aniden durduğu zaman otomatik frenleme, adaptif hız sabitleyici gibi özellikler ise en gelişmiş sistem olaraktan da radar bazlı olaraktan da kullanabiliyorsunuz. Evet, farlardan devam edelim isterseniz. Farlarda beyaz led gündüz farlarımız var. Beyaz led farlarımız var. Tabii Opel'in artık bir klasiği dediğimizde uzun far asistanı. Yani karşıdan bir araç geldiği zaman aracımızın farları otomatik kısaya düşecek. Araç yoksa da otomatik uzunları kendisi açacaktır arkadaşlar. Beyaz led farlarımızı görüyoruz. Bir de burada artık bulabileceğiniz en kaliteli kameralardan biri dediğim ön tarafta bir tane kameramız var. Aynaların altında kameralarımız bulunuyor ve arkada da bir kameramız bulunuyor arkadaşlar. Yani araçta 360 derecelikte bir kamera sistemi var. Evet, bunlardan bahsettikten sonra isterseniz artık ön cama doğru gelelim. Ön camda ise iki tane orada bir kamera sistemi görüyoruz. Alt taraftaki sensörümüz yağmur sensörüdür. Yağmurun şiddetine göre yağmur silgeçlerin hızını kendisi ayarlamaktadır. Üstteki kamerada ise artık şerit korumamızı oradan yapıyor aracımız. Aynı zamanda trafik levhalarını okuyor. Ters yöne girdiğiniz zaman ekrandan uyarı veriyor. Levhada 60 yazıyordu. Siz hız sabitleyiciyle 100 ile gidiyordunuz. Tek bir tuşa basaraktan da hız adaptasyon sistemi sayesinde o hızla da aracımız otomatik kendisi de düşebiliyor. Bir de yine güvenlik önlemlerinden değinmek gerekirse de aracımızda 6 tane tam boy hava yastığı bulunuyor arkadaşlar. Yani araçta bagaj hariç her tarafında hava yastığı bulunuyor. Bir de ikinci çarpışma sistemi var. Allah korusun öndeki araca çarptınız. Farkında olmadan bayıldınız ve ayağınız gazda kaldı. Bu sefer gidip ikinci bir yere çarpmak yerine ikinci çarpışma frenleme sistemi otomatik devreye giriyor. İlk çarpışmadan sonra aracımız artık kendisi otomatik frenleme yapabiliyor. Küçük bir özellik ancak başınıza geldiği zaman da müthiş bir özellik. Böyle bir güvenlik önleminde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi jantlardan devam edelim istersen Ali Bey. 215, 45, 18 tabanıyla beraber gelen üzerinde alüminyum alışımlı jantlarımız var. Bu jantlarımızda ise arkadaşlar burada gördüğünüz yerler alüminyum jant. Buralardaki yerler ise plastik kapalık olarak gözüküyor. İsterseniz kapakları renklerini değiştirebiliyorsunuz veya bu kapakları da komple de sökebiliyorsunuz. Evet, yine aracın sol tarafından devam edelim Ali Bey. Aynalara geldiğimiz zaman siyah piyano bilek kaplı aynalarımızı görüyoruz. Aynalarda sinyallerimizi görüyoruz. Tabi aracımızda ne var derseniz de elektrikli katlanabilir yan aynalar da var. Bir de anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma Astra'larımızda araçtan uzaklaştığınız zaman otomatik kendisi kilitleyecektir. Araca yine yaklaştığım zaman ise aracım aynaları ve kapılarını da otomatik kendisi açacaktır. Bu tarzda bir anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi bulunuyor. Yine aracımızın sol tarafından devam ettiğimiz zaman yukarıda siyah tavanımızı görüyoruz. Köpek balığı yüzgeci antenimizi görüyoruz.
Bir de burada panoramik sunroofumuzu görüyoruz arkadaşlar. Hatta biz böyle ufak bir kelebek şeklinde açmıştık. Tabii komple açılabiliyor mu derseniz, tabii komple de sunroofumuz da açılabiliyor. Şimdi bir arka tarafa doğru gelelim istersen. Arkaya doğru geldiğimiz zaman burada araçta arkadaşlar hiçbir şekilde normal bir aydınlatma bulunmuyor. Tamamıyla led aydınlatmalardan oluşuyor aracımız. Buralarda led arka stoplarımız, arka park sensörümüz, geri görüş kameramız ve bir de yanında da kamera yıkama sistemimiz de bulunuyor. Bagajı açalım. Bagaja geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada fabrikasyon olaraktan aracımızın içerisinde çıkan bazı malzemelerimiz var. Nedir derseniz burada halı paspaslarımız, ilk yardım setimiz, yangın söndürme tüpümüz, bir de 11 kW ile şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aracımızın içerisinden de gördüğünüz gibi de 11 kW'nın da kabloları da çıkmakta. 11 kW demişken de bu çok soruların arasında geliyor. Aracımızda ısı pompası var mı diye. Evet arkadaşlar, Astra elektriklerimizde de ısı pompası bulunuyor. Ve onu da içeri geçtiğimiz zaman göstereceğim. Ön iklimlendirme modu var arkadaşlar. Yani siz sabah 8'de genelde evden çıkıyorsanız sabah 8'de ayarladığınız zaman arabamın içerisi ısınmasını istiyorum derseniz ısıtıyor. Soğumasını istiyorum derseniz de oradan ayarını yaptığımız zaman da araca bindiğimizde otomatik kendisi ya ısıtmış ya da soğutmuş olacaktır. Böyle bir ön iklimlendirme modu var. O da ısı pompası sayesinde oluyor. Evet Ali Bey, sağ taraftan istersen devam edelim. Aracın sağ tarafına geldiğimiz zaman karartılmış arka camları görüyoruz. Bir de burada neyimiz var derseniz enerji kapağımız var. Aracımız açıksa enerji kapağımız açık oluyor. Burada da AC ile şarj edebileceğimiz üniteyi görüyoruz. Alt tarafında uzun yollarda kullanacak olduğumuzda DC hızlı şarj noktasında kapağını görüyoruz. Yanında burada 2 tane tuşumuz var. Alttaki tuşa bastığımız zaman şöyle bir ayar da yapabiliyorsunuz. Benim arabamı şarjı taktım ama ikinci tarifeye geçmiştim. Gece 12'den sonra daha uygun fiyatlı bir elektrik alıyorum. Gece 12'den sonra aracım şarj etsin derseniz de içeriden yine ayarını yapıyorsunuz. Ve enerji kapağını açtığımız zaman buraya cihazımız taktıktan sonra yanındaki saat tuşuna bastığımız zaman aracımız saat artık gece 12'den sonra otomatik şarj işlemine başlayacaktır. Orada öyle bir tuş var. Yine sağ taraftan Ali Bey devam edelim. Aynaların altında biraz önce aynaları söyledik ama diğer çok sevdiğim bir özellik olan aynalarımızın altındaki kamera sistemlerini göstermedik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aynalarımız altında, arkada ve önde de 360 derecede kameramız var arkadaşlar. Evet, dışarıdan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi isterseniz artık içeriden devam edelim. Arka koltuklara geldiğimiz zaman arkadaşlar burada yarı deri bir koltuk sistemi görüyoruz. Koltuklarımız arkası deri. Burada malzeme koyacağımız bölümler kumaş kaplı. Arka tarafta havalandırma menfezlerimiz yer alıyor. Alt tarafında ise Type-C çıkışımız var. Burada da yine malzeme koyabileceğiniz de bir bölüm bulunuyor. Evet, arkasından baktığımız zaman burada Ali Bey herkesin sevdiği ne var? Tutma kollarımız var. Siyah bir tavanımız var. Arka tarafta da LED aydınlatmalarımız bulunuyor. Şimdi istersen sürücü tarafından yine devam edelim. Evet, sürücü koltuğundayız arkadaşlar. Burada ise yarı elektrikli bir koltuk sistemi karşılıyor. Yukarı, aşağı ve baldır desteğini elektrikli bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Sırt dayama bölümünde yine elektrikli bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. İleri geri ise buradan manuel olaraktan yapabiliyorsunuz. Burada yine Ali Bey 4 cam otomatiğimiz var. Elektrikli ısıtmalı yanarlarımızın kontrolünü yapabildiğimiz tuş var. Buralar deri kaplı. Şuralarda ise küçük bir iç ambiyans aydınlatmamız bulunuyor. Evet, şimdi istersen seni arka tarafa alalım ve artık ekranlardan başlayalım. Evet arkadaşlar, içeri geldiğim zaman deri kaplı bir direksiyon. Direksiyon üzerinden müzik kontrol tuşlarımız. Sol tarafta ise hız sabitleyici, hız sınırlayıcımız ve hız sabitleyicimizin, adaptif hız sabitleyicinin uzak, orta ve yakınlık mesafelerini yapabildiğimiz bir tuş yer alıyor. Tabii ki direksiyonumuzda yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarımız da standartından geliyor arkadaşlar. Burada 13'lik pür panel dediğimiz burada bir ekran görüyoruz. 13 ekran burada, 13'te ekran burada yer alıyor. Evet, öndeki ekrana geldiğim zaman ise arkadaşlar burada power şarj tuşlarını görüyoruz. Dijital hız göstergemiz, trafik levha okuyucumuz. Bir de içerisindeki enerjiyle ne kadar yol kat edeceğimiz gibi bilgiler yer alıyor. Yine bu ekranı kişiselleştirebiliyorsunuz. Enerji verimliliğini görebiliyorsunuz. Yakıt enerji ne kadar harcadığını, radyoyu. Bunları da yine ortadaki ekrandan da kişiselleştirmesini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradaki diğer 13'lik multimedya ekranımıza geldiğimiz zaman burada dediğim gibi çok kaliteli olan bir ön kameramız var. Yan kameramızı görüyoruz. Arka kameramızı görüyoruz. Arka kameramızı daha geniş açıyla görmek isterseniz de tek bir tuşa basaraktan da yine geniş açılı bir şekilde de kamerayı görebiliyoruz. Yine aynı şekilde önde de geniş ekrana geçebiliyoruz. Veya böyle 360 derecede ekranlarımızı görebiliyoruz. Buradaki tuş takımlarına bakalım isterseniz. Koltuk ısıtmamız, direksiyon ısıtmamız, araç ayarlarını yaptığımız ana ekran tuşumuz, klimanın ayarlarını yaptığımız tuşumuz ve yine yolcu koltuk ısıtmamız var. Yani aracımızda hem yolcu hem sürücü hem de direksiyonda ısıtmamız bulunuyor arkadaşlar. Ana ekrana bastığımız zaman burada yine kişiselleştirilebilir bir ekran var. Yine renkleri de istediğiniz gibi de değiştirebiliyorsunuz. Ayarlara gelelim. Kişiselleştirmeye basalım. Ekran kişiselleştirme, ekran rengi, iç mekan rengi, dış animasyon, iç animasyon gibi de ayarları yine buralardan yapabiliyoruz. Parlaklık ayarlarını olsun, araç ayarlarını olsun
Hepsini de yine buradaki ayarlar bölümünden yapabiliyoruz. Evet, burayı kapatalım. Tekrar araç resmine basalım. Şerit koruma, aşırı hız uyarısı, işlevler, panoramik kamerayı tekrar buradan tek bir tuşla da açabiliyorsunuz. Bu tarz ayarları yine burada yapabiliyoruz. Şimdi alt tarafa doğru geldiğimiz zaman ortada bir tane havalandırma menfezimiz var. Alt tarafın altında ise şurada çok güzel gözlük koyma bölümü olan bir bölüm yer alıyor. Yine burada da saklama bölümümüz de var arkadaşlar. Şimdi konsola doğru gelelim isterseniz. Konsola doğru geldiğimiz zaman burada P tuşumuz, geri vites seçicimiz bulunuyor. Alt tarafta ise bir tane B modunuz var. B moduna bastığınız zaman da ekstra aracımızda rejeneratif frenlemeyi de yapabiliyor arkadaşlar. Onun tuşu burada yer alıyor. Yine burada drive modlarımız var. Eco, normal ve spor modları da buradan değiştirebiliyorsunuz. Eco modda WLTP'ye göre biraz önce söylemiş olduğum gibi de buradan Eco modu aldığınız zaman 5 şehir içerisinde 529 kilometrelikte bir menzil vaat ediyor. Yanında 2 tane bardaklık çıkışımız bulunuyor. Burada bir tane elektronik el frenimiz var. Yine burada da bir saklama gözümüz yer alıyor. Kol dayamaya doğru geldiğimiz zaman ise çift kanat açılabilir şekilde burada bir kol dayamamız var. Açtığımız zaman burada işinizi yine görebilecek olan çok derinliği olmayan bir de burada orta kol dayamamız var arkadaşlar. Evet, içeriden yine devam edelim istersen Ali Bey. Burada açalım. Burada ışıklı makyaj aynalarımızı görüyoruz. Yolcu tarafını açalım. Yine yolcu tarafında da ışıklı makyaj aynalarımız da yer alıyor arkadaşlar. Burayı kapattığım zaman yine dediğim gibi led aydınlatmalarımız bulunuyor. Burada SOS tuşumuz, burada çağrı merkezi tuşumuz yer alıyor. Başınıza Allah korusun bir kaza geldiği zaman 112 aramakla uğraşmak yerine sadece SOS tuşuna uzun süre bastığınız zaman da aracımız otomatik kendisi 112 acili ayarlayabiliyor. Burada ise sunroofumuzu açma ve sunroofumuzu kapatma tuşumuz da burada yer alıyor arkadaşlar. Kendinden karalan iç dikiz aynamız var ve aynı zamanda çerçevesiz bir dikiz aynamız var ki çok şık duruyor. Evet, içeriden bahsedebileceklerim bu kadar. İsterseniz dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, 2025 model Astra elektrikli. Dilimizin döndüğü kadarıyla motor verilerinden aracın özelliklerine kadar da hepsinden değinmeye çalıştım. Bu aracımızda yeni bir renk, mavi racing olaraktan geçen bir renk. Çok şık bir renk arkadaşlar ve bu aracımız da şu anda bayide hazır. Bu video yayınlandığı zaman belki satılmış da olabilir. Siz de bir Astra elektrikli veya bir Opel ailesinden bir araç istiyorsanız mutlaka bizimle irtibata geçin. Bizden fiyat almadan araç almayın. Şimdi bu kadar diyelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.